Бүгүн Хаҥалас киинигэр Покровскайга соторутааҕы үлэҕэ киирбит саҥа таас дьиэ балкона сууллан түстэ ким да эчэйбэтэ. Хаарбах туруктаах дьиэттэн көһөрөр программатынан тутуу бэдэрээччитинэн Хаҥалас Газстрой тэрилтэ буолар. Дьиэҕэ дьон бу сыл олунньутугар эрэ көһөн киирбитэ. Тутууну уонна олорор дьиэни кэтээн көрөр управление салайааччытын солбуйааччы Елена Ефремова эппитинэн, дьиэ түөрт мэндиэмэнтэн намыһах буолан анал кэтээн көрүүгэ туруоруллубатаҕа. Покровскай куорат администрациятыгар биһиги корреспондеммытыгар иһитиннэрбиттэринэн, бу быһылаан төрүөтүн быһаарсан мунньах харсын сарсыарда буолуоҕа. Бүгүн Дьокуускайга общественнай тэрилтэлэр көҕүлээһиннэринэн «С возвращением Крым» диэн акция буолан ааста. Манна политиктар, устудьуоннар, куорат олохтоохторо муһуннулар. Дьон дойду салалтата Крымҥа туһуламмыт политикатын Крым олохтоохторо референдумҥа бигэргэппит санааларын өйүүрүн, Украинаҕа хаан тохтуута тахсарын утарарын биллэрдэ. Россия правительствота уонна Владимир Владимирович Путин оттон улахан күүс үлэ бу Крым аҕыйах хонук иһигэр бэйэтэ баарынан бу 16 сыла референдум ыытан Россия составыгар киирэргэ диэн бэйэтин бааҕын аатын эттэ. Инньэнэн бу билиһи дойдута хэптээх политика моратория хэп уонна бу Крым олохтоохторо кэдьик бэйэлэрин дойдулара төптөрү кэллилэр диэн хэп. Я очень рада, что наконец-то Пекарли биһиэхэ биир дойдулаахпыт биһиэхэ соединились и будем ездить. Уруккаттан Крым Россия астабыгар баар этэ. Билигин аан оннук. Кыратык долгуйабын, өссө биир процедура, правовой еген процедура барыктаахтар. Бардык үчүгэйдик аастын. Сааскы навигация бэлэмнэниитинэн Индигир өрүскэ суднолары өрөмүөннээн үлэтэ саҕаланар. Бастатан туран флот өрүс эстиитигэр эмсэҕэлээбэтин хааччыйар сорук турар. Билиҥҥи туругунан биэс теплоход биинтэтин муустан босхолоотулар, аны үс устар аалга итинник сыралаах үлэ ыытыллара хаалла. Сотору кэминэн манна анал өрөмүөннүүр биригээдэни күүтэллэр, уотунан хааччыйар плавкраны үлэлэтиэхтэрэ. Бүгүн кулун тутар ахсыс күнүгэр Горнай Бэрдьигэстээҕэр гааһынан хааччыйар инфотех хааччахтымын эппиэтинэстээх тэрилтэ үһүс нүөмэрдээх станциятын будката уокка эмсэҕэлээтэ. Ассыда 9 чаас 1 мүнүүтэҕэ эбийиэк умайан эрэрин туһунан иһитиннэрии баарынай чаас пультугар ааһан иһэр дьонтон киирбит. Уоту умуллара сулууспа тута кэлэн манна икки техника 9 байыас үлэлээтэ. Чаас аҥарынан уоту толору умуллардылар. Билигин, билигин биллэринэн баһаар тахсар кэмигэр эбийиэк көрүүтэ-истиитэ суох турбут. Санатан эттэххэ, бу станция аттыгар Саханефтегазбыт заправката баар буолан, бу сиргэ уот барара нэһилиэнньэҕэ кутталы үөскэтэр итиэннэ улахан хоромньуну таһаарыан сөптөөҕө биллэр. Уот турбут төрүөтэ барыллаан түмүгүнэн баһаарынай регламены кэһэн электротехниканы сыыһа туттуу буолар. Баһаар төрүөтэ хоромньута салгыы чопчуланар. Тыйыс күһүн түмүктэнэн сааскы күннэр саҕаланнылар. Уһук хоту сытар Аллайыаха улууһугар сааскы аламаҕай күннэри кытта табаһыт олоҕор туспа түбүктэр саҕаланаллар. Улуус табаһыттара кыстыгы хайдах туораабыттарын туһунан биһиги корреспондеммыт. Улууспутугар соҕотох ыстааданы тутан турар Илгэ тыа хаһаайыстыбатын производственнай кооперативын табалара кыһыны хайдах туораабыттарын, туруктара хайдаҕын билсэ-көрсө улуус дьаһалтатын тыа хаһаайыстыбаҕа управлениетын салайааччыта тиийэ сырытта. Чохчуур диэн таас үрдүгэр турабыт. Манна тыа хаһаайыстыбатын Илгэ кооперативын табалара бааллар уонна Чолбон уопсайа Бу хаамтаран ааҕыы түмүгүнэн 828 таба диэн государство, федеральный бюджет, местный бюджеттан сөптөөх хаччато көрүллэр. Онон билигин биһи түмсэммит табабытын ииттэхпитинэ сыыйа биһи Аллайыаха улууһугар таба сайдыа диэн былаанныыбыт. Сайынын ыстаада куруутун туундура устун көһө сылдьан табаларын тутар эбит буоллаҕына, кыһыҥҥы кэмҥэ тыал-куус охсубат, иҥэмтиэлээх аһылыктаах тыа быыһыгар киирэллэр. Кэлин икки сылтан бэттэх 75 саастаах кырдьаҕас табаһыт Баһылай Дудкин ыстааданы кыһыҥҥы кэмҥэ көрөр-истэр. Саҥа бу март ыйын кулун тутар тугугар бу уон биэһинигин диги таһаарбыппыт мастан саҥа муораҕа таҕыстылар. Бэйэлэрэ табалар бэйэлэрэ да таҕыстылар мастан аһаан баранан. Уйулара үчүгэй, так что диэтибит бу билигин хаалар икки уол бар, местный уолаттар. Бу кадр дьоннордо коренной табаһыттар. Онон бу кинилэргэ туттардым диэххэ сөп. Аны мантан саас ыстаада төрүүр-ууһуур тугуттанар сиригэр туундараҕа тахсар. Табалар туруктара үчүгэй, онон төрүөх да этэҥҥэ ааһыа диэн табаһыттар санаалара бөҕөх. Андрей Докторов, Владимир Копырин, Саха телевидениетэ, Аллайыаха улууһа. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору уйулҕалара уонна иитии үлэтэ бу күннэргэ республика психологтара анал кууруска муһуннулар. Кылгас болдьохтоох үөрэҕи Санкт-Петербургдааҕы институттан кэлэн ыыталлар. Оҕо уйулҕатын уратыта уонна психолог үлэтин туһунан биһиги корреспондент материалыгар көрүҥ. Математик идэлээх Лия Сивцева аныгы кэмтэн ыла оҕо уйулҕатын кэтээн көрөн, эдьиий кэриэтэ сүбэлээн-амалаан биэриэҕэ. Кини бу иннинэ бөһүөлэгэр ыччаты кытта үлэни сүрүннээбит буолан, бу өттүгэр балай эмэ уопуттаах. Ол эрээри оҕо аата оҕо, уйулҕата олус намчы. Ордук сайдыы тэтимиттэн кэбириир диэн бэлиэтиир эдэр психолог. Кырдьыгын наһаа ранимайдар, түргэн баатык ылыналлар барытын дьэ. Ону ыллаҕына онтон элбэх кинилэргэ эбии дьарыктары, кружоктары ыытыахтарын наада. Оҕо уйулҕатын уратыта уонна онно көмө. Бу туһунан республика психологтара анал кууруска элбэх сүбэни-аманы ылаллар. Үс сүһүөҕүнэн араарыллан ыытыллар үөрэххэ түөрдэнчэ психолог кэлэн теория, практика да өттүнэн элбэҕи эбинэр. Уже стресскэ киирбит киһи холобура биһиэхэ кэлиэн сөп эбэтэр оҕо оннук проблемалаах буна төрөппүт биһиэхэ обращайся гынан сөп. Кууруска сүрүн болҕомто клиническэй психологияҕа ууруллар. Кырдьык доруобуйаттан хааччахтаах оҕоҕо сыһыан ураты, ону ааһан үөрэтии-иитии эмиэ чыҥха атыннаах. Ити эрээри ол барыта кимиэхэ да охсуута суох, олох ис тутулун кытта дьүөрэлэһиэхтээх. Ведь очень важно соблюсти вот этот баланс и чтобы всем было действительно хорошо, чтобы мы понимали, что это обогащает личность ребят, но не как бы нарушает их интеллектуального развития. Кылгас кэмнээх үөрэххэ психологтар үлэ үөрүйэҕин эмиэ үллэстэллэр. Дьиэ кэргэҥҥэ оҕону иитии, төрөппүт уонна оҕо ыччат сыһыаннарын туһунан ырытыһаллар. Элбэх ийэлэр үлэлэрин проблемаларын дьиэлэригэр илдьэ кэлэллэр. Онно кытта кэпсэтэллэр уонна оҕону ааҕый көрбөт буолаллар уонна потребительское общение диэн баар буолбут билигин этэр буоллахтарына малынан, хаччыннан бэйэлэрэ хааччыйаннар оҕону тэйитэллэр. Психологтар куурустара киэҥ хабааннаахтык ыытыллар. Педагогтар тус бэйэлэрэ элбэх дьарыктары тэрийэллэр, ону тэҥэ оскуолаларга уонна психоневрологическай диспансерга сылдьыахтара. Екатерина Мосова, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Дьокуускайга оҕо ис уйулҕатын быһаарар уонна чөлүгэр түһэрэр аныгы аппараттар турдулар. Социальнай үлэһиттэр бастакы съезтэрин иһинэн республикатааҕы саастарын ситэ илик оҕолору социальнай реабилитациялыыр кииҥҥэ Санкт-Петербургтааҕы биосибээс компания регионнааҕы экспериментальнай хостору арыйда. Сиһилии Вячеслав Санников. Саҥа турбут аппараттар оҕо ис уйулҕатын туругун кэтээн көрөр аналлаахтар. Компьютерга холбоммут датчик оҕо тигэр сыһыарыллан, кини хайдах тыынарын, сүрэҕин тэбиитин быһаарар. Ол түмүгүнэн программа оҕоҕо сөптөөх эрчиллиилэри оҥороругар сорудах биэрэр. Оҕоҕо туспа монитордаах, үлэһиккэ специалистка туспа монитордаах. Оҕо киэнэ үчүгэй диэн оҕо буоллаҕына бэйэтин үлэтин көрөн олорор. Как он правильно работает, хайдах тэһэпкэ үлэлиирин, үлэлээбэтин көрөн олорор. Уонна хатан сыыһа бара турар буоллаҕына холобура хамсаан, имсээн көннөрөн биэриэн сөп. Саҥа босс методика болҕомтону тардар араас ойуулаах бичиктээх, оноҕо бэйэтэ талан ылан дьарыктанар. Ол иһин эрчиллииттэн сылайбакка, төттөрүтүн интириэһиргээн сөбүлээн оҥорор. Саҥа ньыманы үлэһиттэр эмиэ сэргээн номнуо дьарыгы ыыта сылдьаллар. И выдох. Если оҕо сөпкө тыынар буоллаҕына, бу компьютер программа кинини кытта тэҥҥэ үлэлэһэр. Онтон если тыынын кыайан ылбатаҕына, холобура тохтоон хаалар. Программа кинини кытта тэҥҥэ үлэлэспэт. Оонньууга тэҥнээх эрчиллии хас да түһүмэхтэн турар. Онон аппараат көмөтүнэн оҕо күннэтэ бэйэтин ис туругун, доруобуйатын сайыннаран, сыалын-соругун ситиһэр. Бу методиканы туһанаммыт биһиги кыра саастаах оҕолорго түөттэриттэн 16-ларыгар диэри оҕолорго кинилэр личность быһыытынан сайдалларыгар уонна араас быһылааннарга түбэһэ сылдьалларын быһыытынан бэйэлэрин ис туруктарын бөҕөргөтөллөрүгэр онно туһалаах буолуоҕа диэн эрэнэбит. Маны таһынан туспа биир хоско мөлтөхтүк саҥарар оҕо тылын өһүн сайыннарар аппарат холбонно. Саҥа оборудованиены туһанан мантан ыла логопедтар оҕону чуолкайдык саҥарарга үөрэтиэхтэрэ. Особенно хорошо этот комплекс работает с коррекцией заикания. Пропиваем сначала буквы, потом слоги, потом слова, потом уже небольшие предложения. И в конце у нас появляется уже спонтанная речь, караоке. То есть Весь процесс коррекции речи построен от простого к сложному. Реабилитациялыыр киин тустаах компанияны кытта 2010 сыллаахтан бииргэ үлэлэһэр. Ол түмүгэр эксперимент быһыытынан маннык саҥа аппараттар туруорулуннулар. Итилэр барытын биһиэхэ ити бесплатно хаччыта суох биэрдилэр. То итиханан аан бастатан туран бу оҕолорго көмө диэн. Бу маннык оҕолор сылааһын биир кыдьыктыы эттэххэ иһин биир сылаа элбээн иһэллэр. Ол була биһи олохпут олохпут биир көрүҥэ буллаа дьи. Саҥа инновационнай технологиялар туһалаахтара бигэргэннэҕинэ, инникитин хас биирдии киһи туһанар буолуоҕа. Вячеслав Санников, Василий Соловьев, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Быйыл сайын Хаҥаласка буолар Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнэн Саргы түһүлгэтэ культура киинигэр уран тарбахтаахтар уһанар дьон оҥоһуктарын иис-уус быыстапката буолла. Манна сахалыы иис, кылынан оҥоһуктар, саха быһаҕа, илин-кэлин кэбиһэрдэр, барыта 12 көрүҥ оҥоһук көрүүгэ турда. Сылын аайы биһиги нэһилиэк кырдьаҕастара бу выставкаларга кытталлар. Кинилэр бу улуус эрэгиэнэ буолбакка республика уонна российскай выставкаларга кыттаннар оттон бэйэлэрин үлэлэрин көрдөрөллөр. Ол олус кэрэхсэбиллээх. Кинилэртэн үөрэнэн оҕолор эмиэ араас үлэлэри оҥороллор. Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии үлэлэр саҕаламмыттара номнуо иккис сыла буолла. Бу кэм устата элбэх тэрээһиннэр ыытылыннылар. Үксэ эдэр дьоннор уонна элбэх хаҥа талааннар арылыннылар диэн этиэххэ наада. 12 нэһилиэктэн уонна Покровскай куораттан биэһинтэн тахса киһи кытынна. Олоҥхо дьоруойдара куукулалар дьон болҕомтотун тартылар. Сибилигин саҥаран, оонньоон, мэниктээн барыах курдук көрүҥнээхтэр. Олоҥхо персонажтарынан оҥоһуллубут куукулалар, авторскай үлэлэр. Бу буоллаҕына холобура Айыыһыт оҕотун көтөҕөн турар. Бу буола баай, баай, баай дьоннор били баай родоначальники сахалар геннэрэ холобура олоҥхоһут оҕонньор, Туйаарыма Куо, Ньургун Боотур. Быыстапкаҕа элбэх киһи кытынна, саҥа ааттар иһилиннилэр. Улууска баар иис куруһуоктара, маастар-кылаастар, научнай-практическай конференциялар түмүктэринэн саха иис-уус дьарыга үксүүр, сайдар диэххэ сөп буолла. Саргылана Ильина, Виолетта Засимова, Влад Свинобоев, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Бүгүҥҥү сонуммут маннык салгыы биэриини Сергей Алексеев ыытар этэҥҥэ буолан көрсүөххэ диэрим.